Pernah bayangin nggak? Ondel-ondel naik Debra di tengah padang Zimbabwe sambil makan buah zaitun? Wajah tersenyum dengan mulut terbuka dan mata bahagia. Tapi tunggu dulu, datang Zoro yang malah nyasar ke kebun jagung. Cerita kali ini bukan cuma lucu, tapi juga penuh makna dan hikmah loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua yang dirahmati Allah. Sebelum lanjut, yuk bantu dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe. Supaya kita bisa terus berbagi kisah unik, lucu, dan penuh pelajaran seperti ini setiap harinya. Bismillahirrohmanirrohim. Segala puji hanya milik Allah, Tuhan semesta alam, yang telah menciptakan langit, bumi, hewan, dan tumbuhan dengan begitu indahnya. Teman-teman, jangan lupa tulis sholawat untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya di kolom komentar ya. Insya Allah, setiap huruf sholawat yang kita tulis menjadi cahaya dan pahala yang terus mengalir. Bunga Mawar. Mari kita sama-sama berusaha jadi hamba Allah yang bertakwa, yang selalu ingat padanya dimanapun berada, bahkan lewat kisah sederhana seperti ini. Allah berfirman dalam Al-Quran, maka nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? Quran Surat Ar-Rahman 13. Kisah ini mengingatkan kita bahwa nikmat Allah ada di mana-mana, termasuk di balik tawa dan kejadian lucu sehari-hari. Tulis juga di kolom komentar, teman-teman dari mana nih nonton kisah ini? Kita pengen tahu loh, siapa tahu nanti kota kalian yang jadi latar kisah berikutnya. Wajah tersenyum dengan mulut terbuka dan mata bahagia. Tonton videonya sampai akhir ya, karena di bagian penutup nanti ada pertanyaan berhadiah. Hadiah dan doanya bakal diumumkan di akhir cerita, jadi jangan di-skip. Pompa konfeti. Di tengah hamparan savana Zimbabwe yang terbentang sejauh mata memandang, langit sore menumpahkan warna keemasan yang begitu menenangkan hati. Udara hangat khas benua Afrika menyentuh kulit dengan lembut, membawa aroma tanah kering yang bercampur dengan semilir angin dari rumputan liar yang menari di tiup bayu. Di antara suara jangkrik dan desir angin yang melintas di padang luas itu, tampak sosok yang tidak biasa bagi siapapun yang melihatnya dari kejauhan. Ondel-ondel, boneka raksasa khas Betawi, menunggang seekor zebra dengan langkah perlahan dan anggun. Debra itu melangkah tegap, bulu hitam putihnya berkilau memantulkan sinar matahari senja. Setiap langkahnya menimbulkan debu halus yang menari di udara, seakan menjadi selimut lembut bagi perjalanan panjang mereka berdua. Di punggung zebra, ondel-ondel duduk dengan tegap, tubuhnya menjulang tinggi dan wajahnya yang besar memancarkan ekspresi riang yang sulit dijelaskan. Meskipun ia bukan manusia, entah bagaimana sorot matanya yang berwarna merah terang, tampak memancarkan semangat dan keceriaan. Pakaian yang dikenakan ondel-ondel begitu mencolok di tengah pemandangan alam yang didominasi warna emas dan hijau pucat. Baju merah cerahnya berkibar di tiup angin, sementara hiasan kepala berwarna-warni yang menjulang tinggi di atas kepalanya tampak seperti mahkota bunga dari dunia dongeng. Di antara warna-warna itu, kilau keemasan dari manik-manik dan kain sutra menari mengikuti irama angin. Sekilas, pemandangan itu seperti perpaduan dua dunia. Tradisi Betawi dari Indonesia dan lanskap Afrika yang eksotis, bertemu dalam satu bingkai keindahan yang tidak biasa. Angin sore yang berhembus dari barat membawa aroma khas zaitun yang tumbuh di kebun tidak jauh dari situ. Aroma itu lembut, sedikit getir namun menyegarkan, berpadu dengan bau rerumputan liar dan tanah hangus yang baru saja tersentuh sinar matahari sepanjang hari. Setiap hembusan angin seperti membisikkan pesan rahasia dari bumi Zimbabwe, tentang keteguhan, tentang kehidupan, dan tentang kisah pertemuan antara budaya yang jauh namun bisa menyatu dengan harmoni. Ondel-ondel memejamkan mata sejenak, seolah menikmati hembusan angin yang menyapa wajah kayunya. Ia mungkin bukan manusia, namun di dalam dirinya seperti ada jiwa yang hidup, jiwa yang membawa semangat dari tanah Betawi, jiwa yang haus akan petualangan dan rasa ingin tahu. Ia datang jauh-jauh dari Jakarta, menyeberangi laut, menembus benua, hanya untuk menemukan makna baru dari kata perjalanan. Di punggung zebra, ondel-ondel berayun lembut mengikuti langkah kaki hewan itu. Debra yang ia tunggangi tampak jinak dan sabar. Sesekali menoleh ke belakang, seperti ingin memastikan bahwa penumpangnya nyaman. Sesekali zebra itu meringkik pelan. Suaranya bergema lembut di antara rerumputan yang tinggi, dan ondel-ondel pun tertawa kecil. Tawa yang suaranya bergema aneh namun hangat, seperti perpaduan kayu dan angin yang menyatu dalam irama alam. "Terima kasih, Debra kecil," katanya dengan suara berat namun lembut,
meski tak ada manusia di sana untuk mendengarnya. Kamu hebat sekali, sudah mau mengajakku menelusuri tempat sejauh ini. Debra itu hanya membalas dengan langkah yang lebih mantap, seolah memahami ucapan sahabat barunya itu. Savana yang luas itu dipenuhi kehidupan. Burung-burung kecil berwarna biru safir melintas di udara, menukik rendah sebelum kembali terbang ke arah barat. Sekelompok kijang tampak berlari di kejauhan, meninggalkan jejak debu yang panjang. Di antara semak belukar, seekor monyet kecil memperhatikan ondel-ondel dari kejauhan, mungkin bingung melihat makhluk tinggi besar berwarna merah yang menunggang Debra seperti seorang kesatria dari negeri dongeng. Di sisi lain padang, terlihat kilauan air dari sungai kecil yang membelah tanah. Sungai itu mengalir tenang, seakan menjadi cermin bagi langit yang mulai berubah warna menjadi oranye keunguan. Cahaya mentari yang tersisa menari di permukaannya, menciptakan pemandangan yang begitu indah hingga sulit dipercaya nyata. Di langit, kawanan burung bangau melintas beriringan, menandai waktu pulang menuju sarang. Alam seperti sedang berdamai dengan dirinya sendiri. Ondel-ondel mengangkat kepalanya tinggi-tinggi, menatap langit yang mulai dihiasi awan lembut berbentuk kapas. Dalam hatinya, jika memang ia memiliki hati, muncul rasa syukur. Ia mengingat asalnya, kampung halamannya di tengah hiruk-pikuk Jakarta, di mana orang-orang sibuk bekerja, suara kendaraan tak pernah berhenti, dan gedung-gedung menjulang menutupi langit. Kini, di Zimbabwe, yang terdengar hanyalah suara angin dan detak kehidupan alami. Betapa besar perbedaan itu, namun betapa indah keduanya dengan caranya masing-masing. Matahari senja terus menurun, cahayanya kini menyentuh wajah ondel-ondel, membuat ket merah di pipinya tampak berkilau seperti bara api kecil. Bayangannya jatuh panjang di tanah, membentuk siluet raksasa yang menunggang zebra, seakan menjadi simbol dari pertemuan dua budaya yang berbeda, namun bersatu dalam harmoni perjalanan. Ia teringat kata-kata bijak yang pernah didengarnya dari seorang tua Betawi di kampung halamannya. Kalau mau ngerti arti hidup, jangan cuma di rumah. Lihat dunia, lihat ciptaan Gusti Allah di luar sana. Dari situ baru tahu, seberapa kecil diri kita di hadapan kebesarannya. Kata-kata itu kini terasa nyata. Di depan hamparan savana Zimbabwe yang luas, ondel-ondel merasa kecil, namun juga berharga. Ia sadar bahwa setiap perjalanan, sekecil apapun, adalah bagian dari rencana besar Allah yang menakjubkan. Di tangannya, ondel-ondel membawa sebungkus kecil berisi buah zaitun, buah yang menjadi simbol kedamaian, kesucian, dan berkah dalam banyak kisah. Ia menggenggamnya pelan, lalu mencium aromanya yang lembut. Zaitun, gumamnya, buah yang disebut dalam Al-Quran, tumbuh di tanah Afrika ini juga. Betapa agung ciptaan Allah. Ia lalu menggigit sebutir zaitun, meskipun ia tak benar-benar bisa merasakan rasa getirnya. Namun dalam imajinasinya, ia membayangkan rasa buah itu, pahit di awal, tapi menyisakan kelembutan di akhir, seperti kehidupan itu sendiri. Debra yang ditungganginya pun tampak menikmati momen tenang itu, sesekali menunduk untuk memakan rumput segar. Saat matahari semakin rendah, bayangan ondel-ondel dan Debra memanjang di antara rerumputan. Burung-burung mulai terbang pulang, dan udara menjadi lebih sejuk. Senja di Zimbabwe benar-benar memukau. Warna oranye, merah, ungu, dan keemasan bercampur di langit, menciptakan lukisan alami yang tiada duanya. Ondel-ondel terdiam lama, memandangi cakrawala seakan ingin mengingat setiap detailnya. Ia tahu, perjalanan ini bukan sekadar petualangan fisik. Ini adalah perjalanan batin, perjalanan untuk memahami bahwa setiap makhluk, setiap tempat, dan setiap budaya punya keindahan yang tak bisa dibandingkan. Bahwa Allah menciptakan dunia dengan penuh keragaman agar manusia, dan ondel-ondel, mungkin, belajar untuk menghargai perbedaan dan mencari makna dalam persatuan. Di kejauhan, terdengar lolongan serigala samar-samar. Namun ondel-ondel tak takut. Ia justru merasa damai, karena suara alam itu baginya bukan ancaman, melainkan musik kehidupan. Debra terus melangkah dengan tenang, membawa ondel-ondel menuju arah kebun zaitun yang tampak menghijau di bawah cahaya sore yang redup. Di antara perjalanan itu, seekor burung kecil hinggap di bahunya. Burung itu berwarna biru langit dengan sayap kecil yang bergetar cepat. Ia berkicau pelan, seolah ingin menyapa. Ondel-ondel menatapnya dan tersenyum. "Kamu juga ikut menemani, ya?" "Alhamdulillah,"
Perjalanan ini semakin ramai. Burung itu kemudian terbang di depan, seperti menjadi penunjuk jalan. Debra mengikuti arah terbangnya, sementara ondel-ondel memandang sekeliling dengan rasa syukur yang mendalam. Savana, angin, langit, hewan-hewan liar, semua seakan ikut berzikir bersama dalam harmoni ciptaan Tuhan. Di bawah langit yang mulai berubah menjadi ungu tua, ondel-ondel berkata lirih, "Allah, betapa indah dunia yang Engkau ciptakan. Betapa kecil aku di hadapan MU, namun Engkau masih izinkan aku menikmati pemandangan seagung ini." Kata-kata itu terucap dengan tulus, dan seolah alam pun menjawab. Angin berhembus lebih lembut, rerumputan bergoyang, dan burung-burung terakhir sore itu berkicau pendek sebelum kembali ke sarang. Langit Zimbabwe kini beralih menjadi kanvas malam, dihiasi bintang-bintang pertama yang mulai muncul satu persatu. Debra berhenti melangkah sejenak, membiarkan ondel-ondel menatap langit. Wajahnya memantulkan cahaya bintang, seolah ia sendiri adalah bagian dari langit itu, makhluk dari dunia budaya yang kini menjadi penjelajah keindahan semesta. Perjalanan itu baru saja dimulai, namun maknanya sudah begitu dalam. Ondel-ondel tahu, setiap langkah Debra yang ia tunggangi bukan sekadar perjalanan di bumi, tapi perjalanan hati, menuju pemahaman yang lebih luas tentang kehidupan, tentang kebesaran Allah, dan tentang betapa indahnya dunia ini jika dipandang dengan rasa syukur. Dengan tangan kanannya yang besar dan sedikit kaku, ondel-ondel menggenggam beberapa buah zaitun segar yang baru saja ia petik dari pohon di tepi savana. Pohon-pohon zaitun itu tumbuh berderet rapi di bawah langit Zimbabwe yang mulai memerah, daunnya berkilau keperakan ketika terkena cahaya matahari sore. Udara terasa hangat dan lembab, membawa aroma lembut buah zaitun yang masak, bercampur dengan wangi tanah Afrika yang khas, sedikit getir, namun menenangkan. Ondel-ondel menatap buah-buah kecil berwarna hijau keemasan itu dengan rasa kagum. Baginya, buah zaitun bukan sekadar makanan, tapi simbol kehidupan, simbol kedamaian, dan juga bukti kebesaran Allah yang menumbuhkan berkah dimanapun di muka bumi. Ia memutar sebutir zaitun di antara jarinya, merasakan tekstur halus kulitnya yang mengilat. Masya Allah, gumamnya lirih, kecil bentuknya, tapi penuh makna. Ia mencicipi satu persatu zaitun itu sambil tersenyum puas. Setiap gigitan menghasilkan rasa yang unik, pahit di awal, lalu perlahan berubah menjadi gurih dan lembut. Rasa itu membuat ondel-ondel merenung. Begitulah hidup, katanya pada dirinya sendiri. Kadang dimulai dengan kepahitan, tapi kalau sabar, akhirnya terasa manis juga. Sementara itu, seekor kucing kecil berbulu abu-abu belang putih berlari-lari di samping zebra yang ditungganginya. Kucing itu tampak gesit dan penuh rasa ingin tahu. Matanya bulat bersinar, ekornya bergoyang ke kiri dan kanan, dan sesekali ia melompat ke udara untuk mencoba merebut sebutir zaitun dari tangan ondel-ondel. Tapi tentu saja, tubuh mungilnya tak bisa mencapai tangan besar milik ondel-ondel yang duduk tinggi di atas zebra. Ondel-ondel hanya tertawa, tawa khasnya yang berat dan bergema di antara pepohonan zaitun. Suaranya seperti suara kayu bergesekan dengan angin, namun entah kenapa terdengar hangat dan menghibur. "Sabar ya," katanya sambil tersenyum lebar, "nanti kebagian juga. Semua ada waktunya, nak." Kucing itu mendengkur kecil, seolah mengerti ucapan itu. Ia berhenti mengejar, lalu duduk di tanah sambil menatap ondel-ondel dengan wajah manja. Debra pun menoleh ke belakang dan mengibaskan ekornya, seolah ikut menertawakan kelakuan si kucing kecil. Suasana sore itu benar-benar damai. Cahaya matahari menembus celah-celah daun pohon zaitun dan menimpa wajah ondel-ondel, membuat cat merahnya tampak berkilau keemasan. Ia memandang sekeliling, pemandangan yang begitu jauh dari hiruk-pikuk kota asalnya di Jakarta. Di sini, yang terdengar hanya suara burung-burung bernyanyi, gesekan angin di dedaunan, dan langkah Debra yang lembut di atas tanah. Subhanallah, gumam ondel-ondel pelan, betapa tenangnya dunia ini kalau kita mau berhenti sebentar dan mendengar. Ia lalu menatap zaitun di tangannya lagi. Buah itu kecil, tapi penuh berkah. Dalam pikirannya, ia teringat ayat suci yang pernah didengarnya. Allah bersumpah demi buah zaitun. Kalimat itu berputar di kepalanya. Ia tahu bahwa jika Allah sampai bersumpah dengan sesuatu, maka pasti ada makna yang sangat besar di baliknya. Ia merenung panjang. Di Jakarta, ia sering melihat orang tergesa-gesa, bekerja, berlari, berpikir tanpa henti.
Tapi di Zimbabwe ini, waktu seolah melambat. Di bawah pohon zaitun, hidup terasa sederhana. Hanya ada angin, bumi, langit, dan rasa syukur. Seekor burung kecil tiba-tiba hinggap di dahan zaitun di atas kepala ondel-ondel. Burung itu berkicau pelan, seperti sedang berbagi cerita. Ondel-ondel mengangkat kepala, melihat burung itu menatapnya, lalu berkata, "Kamu juga suka buah ini ya?" Burung itu mengangguk, atau mungkin hanya tertiup angin, tapi ondel-ondel merasa seperti mendapatkan jawaban. Ia melempar sebutir zaitun kecil ke arah burung itu, dan burung itu langsung mematuknya dengan gembira sebelum terbang kembali ke langit jingga. Debra yang ditungganginya kemudian mengeluarkan suara lembut, seperti meringki kecil. Ia menoleh ke arah Debra dan berkata, "Kamu juga mau?" Debra hanya menatap dengan mata lembutnya. Maka ondel-ondel tertawa lagi, menepuk punggung Debra itu dan berkata, "Kalau kamu mau, nanti kita cari yang lebih manis ya, biar nggak pahit kayak yang ini." Kucing itu langsung memungut zaitun itu dengan kakinya, lalu membawanya ke bawah pohon. Ia bermain-main dengan buah itu dulu, mendorongnya seperti bola, sebelum akhirnya mencicipinya sedikit. Reaksi wajahnya lucu, lidahnya menjulur karena rasa pahit buah zaitun mentah membuatnya kaget. Ondel-ondel tak kuasa menahan tawa. "Nah, kan, pahit. Aku udah bilang juga," katanya sambil mengelus kepala Debra. Namun setelah beberapa saat, kucing itu tampak menikmati juga. Ia duduk diam di bawah sinar senja, menatap ondel-ondel dengan mata puas. Ada rasa kebersamaan yang sederhana tapi hangat di antara mereka. Makhluk kayu dari Betawi, hewan Afrika, dan seekor kucing kecil yang entah datang dari mana. Angin kembali berhembus, membuat dedaunan bergoyang. Beberapa butir zaitun jatuh dari dahan dan bergulir di tanah. Ondel-ondel turun perlahan dari punggung zebra. Langkahnya berat namun hati-hatinya luar biasa. Ia memungut zaitun yang jatuh itu satu persatu, membersihkannya dengan kain, lalu menaruhnya di keranjang kecil di samping pohon. "Setiap buah yang jatuh pun punya takdirnya sendiri," katanya lirih. "Kadang yang jatuh duluan malah yang paling manis." Kucing itu memperhatikan setiap gerakannya dengan mata besar yang penasaran. Debra berdiri diam, menundukkan kepala untuk memakan rumput. Sementara burung-burung kecil mulai turun dan ikut mencari makan di sekitar mereka. Suasana itu begitu damai, seperti dunia sedang berhenti sejenak untuk memberi ruang bagi kebersamaan yang tulus antara manusia, hewan, dan alam. Ondel-ondel lalu duduk di bawah pohon zaitun. Ia meletakkan buah-buah yang sudah dipetik di pangkuannya, lalu memandang cakrawala. Cahaya oranye mentari senja mulai berubah menjadi merah muda, lalu ungu lembut. Langit Zimbabwe tampak seperti lukisan yang bergerak pelan. Dalam hati, ia merasa begitu tenang, seolah setiap detak waktu di tempat ini berzikir memuji Sang Pencipta. Di sela-sela kesunyian itu, terdengar suara langkah kecil. Seekor anak kijang mendekat, mungkin tertarik oleh suara tawa ondel-ondel atau aroma buah zaitun. Ondel-ondel menoleh, melihat kijang itu menatapnya tanpa rasa takut. Ia mengulurkan tangannya perlahan, menawarkan sebutir zaitun. Kijang itu ragu sejenak, lalu maju dan menjilat buah itu dengan hati-hati. Ondel-ondel tertawa kecil. "Nah, ini baru teman sejati alam. Semuanya berbagi rezeki." Pemandangan itu indah. Di tengah Afrika, makhluk-makhluk dari berbagai jenis berdiri bersama tanpa rasa takut. Seekor zebra, seekor kucing, seekor kijang, burung-burung di dahan, dan ondel-ondel dari negeri jauh, semua disatukan oleh buah zaitun kecil yang penuh makna. Dalam hatinya, ondel-ondel merasa tersentuh. Ia berkata pelan, betapa luar biasanya Allah. Dari satu pohon kecil, bisa lahir ribuan makhluk yang saling terhubung. Ia menatap pohon zaitun itu dengan penuh hormat. "Engkau tumbuh di tanah panas ini, tapi memberi kesejukan bagi siapapun yang datang." Angin mulai bertiup lebih kencang, membuat dedaunan bergemerisik lembut. Cahaya matahari kini benar-benar mulai memudar, memberi jalan bagi ungu senja yang semakin pekat. Namun, di tengah perubahan itu, suasana tidak kehilangan kehangatannya. Justru, semakin sore, semakin terasa kedamaian yang turun bersama langit. Ondel-ondel memejamkan mata sejenak, menghirup aroma zaitun yang segar, lalu bersyukur dalam diam. Ia tak pernah menyangka, perjalanan yang dimulainya dari tanah Betawi akan membawanya sejauh ini,
hingga ke benua Afrika, hingga bertemu dengan makhluk-makhluk baru, hingga memahami makna sederhana dari memberi dan bersyukur. Ia menatap kucing kecil yang kini tertidur di bawah pohon, Debra yang berdiri tenang, dan burung-burung yang hinggap di ranting. Semuanya tampak damai. Dunia terasa penuh kasih, tanpa hiruk-pikuk, tanpa perselisihan, hanya ada keheningan yang lembut seperti doa yang terucap tanpa kata. Sambil menggenggam sisa zaitun di tangannya, ondel-ondel berbisik pelan. Ya Allah, jadikanlah aku seperti pohon zaitun ini, kuat, bermanfaat, dan memberi tanpa henti. Langit Zimbabwe pun menjawab dengan warna terakhirnya, semburat merah muda bercampur jingga, seperti senyum alam kepada makhluk yang bersyukur. Debra mulai melangkah pelan lagi, seolah mengajak ondel-ondel kembali ke jalan savana. Kucing kecil terbangun, melompat kecil lalu mengejar mereka dari belakang. Perjalanan sore itu terasa panjang tapi indah. Setiap langkah Debra menimbulkan debu lembut yang memantulkan cahaya senja. Ondel-ondel menatap jauh ke depan, ke arah cakrawala yang mulai gelap, dengan hati yang dipenuhi rasa syukur dan damai. Ia tahu, hari ini bukan sekadar hari biasa. Ini adalah hari di mana ia belajar arti kesederhanaan, belajar dari seekor kucing kecil yang sabar, dari zebra yang setia, dari pohon zaitun yang teguh berdiri meski panas terik, dan dari angin Afrika yang selalu berhembus membawa pesan keindahan. Dalam perjalanan itu, ondel-ondel sadar bahwa kebahagiaan sejati bukan dari seberapa banyak kita punya, tapi seberapa dalam kita bisa menikmati dan berbagi dengan ikhlas. Dan di bawah langit senja Zimbabwe, suara tawa ondel-ondel bergema pelan, bercampur dengan nyanyian burung dan desir angin. Seolah alam semesta ikut tersenyum melihat kedamaian kecil yang lahir dari tangan yang menggenggam buah zaitun. Tak lama setelah ondel-ondel menikmati buah zaitun bersama Debra dan kucing kecilnya, dari kejauhan tampak sosok yang sangat dikenalnya. Seseorang yang berjalan terburu-buru, menggenggam sesuatu di tangannya yang tampak seperti peta lusuh. Cahaya senja Zimbabwe yang oranye keemasan menyoroti langkahnya yang aneh. Terkadang cepat, terkadang berhenti, lalu memutar ke arah lain, seperti orang yang tidak yakin kemana ia harus pergi. "Loh, itu kan Zoro?" seru ondel-ondel sambil menyipitkan mata. Ia tak percaya sahabat lamanya dari dunia samurai bisa sampai ke Afrika. "Apa yang dia lakukan di sini?" gumamnya dengan heran. Debra yang ditungganginya menoleh, sementara kucing kecil di pangkuannya mendengus pelan, seolah berkata, ini pasti bakal seru." Zoro tampak serius. Di tangannya tergenggam erat selembar peta besar yang setengah robek, dengan gambar-gambar yang entah menggambarkan apa. Kadang ia menatap ke peta, lalu menatap ke langit, lalu ke tanah, lalu ke arah yang sama sekali salah. Ia berjalan semakin cepat, menembus semak-semak, dan tanpa sadar, memasuki kebun jagung yang luas di pinggir ladang zaitun itu. Kebun jagung itu menakjubkan, tinggi, hijau, dan rapat. Batang-batangnya menjulang setinggi dada orang dewasa, bahkan lebih tinggi dari Zoro. Cahaya senja menembus sela-sela daun jagung, menciptakan bayangan aneh seperti labirin yang berkelok-kelok. Tapi Zoro, seperti biasa, percaya diri. Ia yakin arah yang ditempuhnya benar. "Menurut peta ini," katanya sambil menepuk gulungan kertas di tangannya, "aku cuma perlu jalan lurus sedikit lagi, dan aku akan sampai ke... kemana tadi ya?" Ia berhenti sejenak, menatap peta lusuh itu lagi. Di peta tertulis beberapa tulisan dengan tinta luntur, Zaitun, Debra, dan Zoro arah barat laut. Tapi saking lusuhnya, tulisan itu hampir tak bisa dibaca. Zoro mengerutkan kening. "Barat laut itu yang kemana, ya?" katanya sambil menatap matahari yang sedang terbenam di barat. Ia berpikir keras. Kalau matahari di situ, berarti barat ada di sana. Jadi barat laut, mungkin ke kiri sedikit. Dan seperti bisa diduga, ia malah berjalan ke arah timur selatan. Debra yang melihat dari kejauhan mengibaskan ekornya pelan, sementara ondel-ondel menepuk dahinya. "Astagfirullah, Zoro Zoro," katanya sambil tertawa kecil. Kalau dia pegang peta, pasti nyasar. Beberapa menit kemudian, terdengarlah suara gaduh dari arah kebun jagung. Daun-daun bergoyang keras, batang-batang saling bergesekan, dan terdengar suara yang cukup keras. "Wah, tolong, aku terjebak." Ondel-ondel langsung menoleh, dan kucing kecil di pundaknya mengangkat telinganya. Itu suara Zoro.
serunya sambil menahan tawa. Ia bisa mendengar suara ranting patah, daun berkibas, dan suara panik khas seorang pendekar yang kehilangan arah. "Tenang, Zoro. Aku di sini," teriak ondel-ondel dari kejauhan. "Tunggu. Jangan kemana-mana. Aku tahu jalan keluar," balas Zoro dari dalam kebun jagung, walaupun jelas-jelas suaranya terdengar semakin jauh dan teredam. Debra dan ondel-ondel saling pandang. "Dia bilang tahu jalan keluar," kata Zebra dengan nada datar. "Tapi kok suaranya makin jauh?" jawab ondel-ondel sambil menahan tawa. Zoro terus berusaha menembus kebun jagung itu. Ia menarik batang-batang yang menutup jalannya, tapi setiap kali satu batang jagung berhasil ia singkirkan, dua batang lain justru menutup lagi dari arah lain. "Ini seperti labirin jagung terkutuk," katanya sambil berkeringat. Siapapun yang menanam kebun ini pasti suka membuat orang bingung. Ia mencoba menghunus pedangnya, Wado Ichimonji, untuk membuka jalan, tapi begitu pedangnya mengenai batang jagung, terdengar suara lembut dari langit, "Hei, jangan potong jagungku ya, ini rezeki orang desa." Zoro kaget, menatap ke langit. "Apa? Siapa yang bicara?" Tapi tak ada siapapun. Ia menatap pedangnya, lalu menatap jagung yang seolah menatap balik padanya. Oke, aku janji nggak motong. Aku cuma lewat." Ondel-ondel yang kini mendekat, melihat kepala Zoro yang muncul sedikit di antara dedaunan, lalu menghilang lagi. Kadang hanya terlihat topinya, kadang hanya terlihat tangannya melambai-lambai. "Tolong, aku kejebak," seru Zoro lagi. Setiap aku melangkah, jagungnya makin tinggi. Kucing kecil di pundak ondel-ondel kini tertawa. Ya, benar-benar tertawa dengan suaranya sendiri yang lucu, seperti meong-meong cekikikan. Ondel-ondel tak tahan lagi. Ia turun dari Debra dan melangkah ke arah kebun jagung itu. Dengan tubuh kayunya yang tinggi, ia mudah saja melihat ke atas tanaman jagung yang rimbun. Dari situ, terlihat Zoro yang berjalan memutar seperti berputar di satu titik. "Zoro, arah kananmu itu sebenarnya keluar, bukan kiri," teriak ondel-ondel. "Tapi kalau aku ke kanan, aku malah balik lagi ke tempat yang tadi," balas Zoro, setengah bingung setengah kesal. "Coba lihat ke atas deh," kata ondel-ondel sambil menunjuk langit. "Aku nggak bisa. Jagungnya tinggi banget," jawab Zoro. "Oke, gini aja," kata ondel-ondel sambil tersenyum. Ia mengambil beberapa batang jagung yang tinggi, lalu dengan hati-hati menundukkannya agar membentuk jalur kecil seperti terowongan. "Ikuti arah suara aku, Zoro. Langkah pelan, jangan panik." Zoro mulai berjalan perlahan, meskipun beberapa kali ia tersandung akar atau terantuk batang. "Kenapa jalan ini licin banget?" gerutunya. "Itu bukan licin, Zoro. Itu karena kamu injak jagung muda," kata ondel-ondel sambil tertawa. "Hati-hati, nanti petaninya marah." Setelah berjalan cukup lama, atau tepatnya setelah berputar di tempat selama 15 menit tanpa sadar, akhirnya Zoro berhasil keluar dari kebun jagung itu. Tubuhnya penuh dengan daun jagung menempel, rambutnya berantakan, dan topinya miring. Tapi wajahnya tetap penuh semangat, meski sedikit malu. Aku berhasil keluar sendiri," katanya dengan bangga. Ondel-ondel dan Debra saling pandang lagi. "Iya, keluar sendiri karena aku yang buka jalannya," kata ondel-ondel dalam hati. Tapi ia tidak tega mengatakan itu. Ia hanya tertawa dan menepuk bahu Zoro. "Masya Allah, alhamdulillah kamu selamat juga, Zoro. Jagungnya nggak sampai marah, kan?" Zoro mendengus. "Jagung nggak bisa marah." "Bisa. Tadi aku dengar suaranya," kata ondel-ondel pura-pura serius. "Hah?" Zoro melompat kecil. "Jangan bercanda, dong." Mereka semua tertawa. Bahkan kucing kecil pun berputar-putar di kaki Zoro, seolah mengejeknya. Ondel-ondel lalu berkata lembut, "Zoro, kamu tahu nggak kenapa kamu bisa nyasar?" Zoro menggeleng. "Karena peta ini salah," katanya sambil menunjuk gulungan lusuh di tangannya. "Bukan karena petanya," jawab ondel-ondel sambil tersenyum bijak. "Tapi karena kamu terlalu percaya pada peta, bukan pada pandangan dan hati." Zoro mengernyit. "Maksudmu?" "Kadang, peta bisa menuntun arah," jelas ondel-ondel,
Tapi kalau hati nggak tenang, kita bisa tersesat di jalan yang benar. Zoro terdiam. Ia menatap peta lusuhnya. Memang, peta itu sudah usang, banyak coretan, dan bahkan tidak menunjukkan apa-apa selain beberapa simbol aneh. Ia tersenyum malu, lalu berkata, "Mungkin kamu benar, Ondel. Aku terlalu fokus pada arah di kertas, sampai lupa lihat arah matahari dan dengar suara angin." Ondel-ondel menepuk pundaknya. Itu dia. Alam ini sudah diciptakan Allah dengan tanda-tandanya. Kalau kamu perhatikan, kamu nggak akan nyasar. Tapi kalau kamu cuma lihat tanda buatan manusia, kadang malah tersesat. Zoro mengangguk pelan. "Aku belajar sesuatu hari ini," katanya sambil menatap langit yang mulai gelap. Mereka berdua lalu duduk di bawah pohon zaitun yang sama tempat ondel-ondel tadi beristirahat. Debra berdiri di samping mereka, dan kucing kecil berbaring di pangkuan Zoro, seolah ikut mendengarkan pembicaraan itu. Ondel-ondel mengambil sebutir zaitun, lalu melemparkannya ke arah Zoro. "Nih, cobain. Rasanya pahit di awal, tapi manis di akhir. Sama kayak pelajaran yang kamu dapat hari ini." Zoro menggigitnya, dan langsung meringis. "Pahit banget." Ondel-ondel tertawa terbahak-bahak. "Tunggu aja, nanti juga terasa manisnya." Senja semakin turun. Warna oranye di langit berganti menjadi ungu gelap, dan angin mulai terasa lebih sejuk. Suara jangkrik mulai terdengar dari arah ladang jagung yang kini tampak damai. Zoro menatap ke arah kebun itu dengan senyum malu. "Aku nggak akan masuk situ lagi tanpa panduan," katanya. "Bagus," jawab ondel-ondel sambil mengangguk. "Dan ingat, kalau kamu mau nyari arah, mulai dulu dari hati. Kalau hati jujur, langkahmu nggak akan salah." Mereka terdiam sejenak, menikmati suara alam yang mengiringi malam. Burung-burung kembali ke sarang, angin menari lembut di antara dedaunan zaitun, dan bintang pertama muncul di langit Afrika. Di tengah keheningan itu, tawa kecil dari ondel-ondel dan Zoro pecah lagi, ringan, penuh persahabatan. "Zoro," kata ondel-ondel, "kamu memang petualang sejati. Tapi kadang, yang sejati itu bukan yang paling jauh berjalan, tapi yang paling banyak belajar dari perjalanan." Zoro tersenyum. "Heh, kamu bicara kayak guru spiritual aja." "Bukan guru," jawab ondel-ondel, "cuma kayu yang sudah lama berdiri, melihat manusia lupa arah." Malam itu, mereka duduk bersama di bawah bintang Afrika. Di kejauhan, kebun jagung yang tadi jadi tempat kesialan Zoro kini tampak indah, diterangi cahaya kunang-kunang. Seolah jagung-jagung itu tersenyum, memaafkan Zoro yang sempat menginjak akar-akarnya. Dan dari langit, angin berbisik lembut. Orang yang tersesat tapi mau belajar, lebih dekat dengan petunjuk daripada orang yang merasa selalu benar. Zoro menatap langit dan tersenyum, lalu berkata pelan, "Baiklah, mulai sekarang, aku belajar dari ondel-ondel, bukan cuma pakai mata, tapi juga pakai hati." Ondel-ondel menatapnya penuh bangga. Ia tahu, hari ini bukan sekadar petualangan biasa. Ini adalah kisah tentang arah, kesabaran, dan bagaimana Allah menuntun hambanya melalui kejadian kecil yang penuh makna. Di kejauhan, terdengar suara lembut daun jagung bergesekan, seperti bertepuk tangan memberi tepuk penghormatan kepada sang samurai yang akhirnya menemukan jalan pulang, bukan lewat peta, tapi lewat hati yang terbuka. Ondel-ondel yang menyaksikan semua kejadian itu dari atas punggung Debra, tak bisa menahan tawa. Bayangkan saja, sosok pendekar tangguh seperti Zoro yang biasanya berwajah dingin dan gagah, kini malah terjebak di tengah kebun jagung. Kepalanya nyangkut di antara batang, pedangnya terselip di daun, dan langkahnya berputar-putar seperti anak kecil yang main petak umpet tapi lupa keluar. "Zoro!" seru ondel-ondel dengan suara beratnya yang khas, bercampur antara geli dan prihatin. Di Zimbabwe ini, bukan cuma ada Debra dan Zaitun, tapi juga jagung yang siap menjebak orang nyasar seperti kamu. Kalimat itu terdengar menggema di antara ladang. Suaranya berat tapi penuh canda. Zoro yang sedang berjuang melepaskan diri hanya bisa menjawab dengan nada kesal. "Aku nggak nyasar. Aku cuma, mengeksplorasi jalan alternatif." Debra yang mendengar itu tiba-tiba meringkik panjang, lalu mengibaskan ekornya keras-keras. Kucing kecil yang sejak tadi duduk di pundak ondel-ondel, sampai hampir terjatuh karena menahan tawa. "Eksplorasi jalan alternatif," katanya menirukan gaya bicara Zoro,
padahal jelas-jelas nyasar. Suasana sore di ladang itu berubah total, dari tenang menjadi penuh tawa. Angin membawa suara cekikikan ondel-ondel yang khas, dalam dan bergema, seolah-olah ladang jagung itu ikut tertawa bersama mereka. Bahkan beberapa burung kecil yang terbang di atas kepala ikut berkicau ramai, menambah riuhnya pemandangan itu. Zoro akhirnya berhasil keluar dari kebun jagung, tapi wajahnya penuh dengan daun dan serbuk kuning dari tongkol yang patah. Topinya miring, dan bajunya penuh debu. Begitu ia muncul, ondel-ondel langsung bertepuk tangan. Masya Allah, akhirnya pahlawan kita kembali dari medan perjagungan. Zoro mendengus sambil menepuk-nepuk bajunya. Jangan ngetawain, dong. Ini serius. Jagung-jagung itu kayak hidup. Ondel-ondel tertawa lagi. Iya, memang hidup. Namanya juga tanaman, Zoro. Kucing kecil menimpali dengan wajah polos. Kalau mati, bukan jagung dong, tapi popcorn. Debra sampai mengeluarkan suara keras seperti tawa panjang, meringkik sambil menghentakkan kakinya. Suara derapnya membuat debu halus beterbangan di udara sore yang keemasan. Cahaya matahari menembus debu itu dan menciptakan efek cahaya indah. Seakan-akan mereka semua berada di tengah panggung emas yang dipenuhi tawa. Beberapa anak kecil dari desa sekitar yang sedang lewat pun berhenti, melihat ke arah mereka. Lihat, itu ondel-ondel. Seru seorang anak kecil berkulit hitam legam sambil menunjuk. Dan dia naik Debra. Teman-temannya tertawa riang, berlari mendekat. Mereka tidak pernah melihat makhluk seperti ondel-ondel sebelumnya. Besar, berwarna cerah, matanya bulat, dan rambutnya menjulang seperti lidah api. Tapi bukannya takut, anak-anak itu malah kagum. Mereka berkerumun, menatap ondel-ondel dengan mata berbinar. Apakah kau roh penjaga kebun? Tanya salah satu anak kecil itu polos. Ondel-ondel tersenyum, menundukkan tubuh kayunya agar sejajar dengan anak-anak itu. Aku bukan roh, aku teman. Aku cuma lewat sambil mencari sahabatku yang nyasar ke kebun jagung. Anak-anak itu langsung menunjuk Zoro yang sedang sibuk membersihkan debu dari bajunya. Itu dia, si petualang jagung. Seru mereka sambil tertawa. Zoro menoleh dengan wajah merah padam. Hei, aku nggak nyasar. Tapi kamu keluar dari kebun sambil teriak, tolong, kata seorang anak kecil lainnya sambil tertawa cekikikan. Ondel-ondel memegang perutnya, menahan tawa yang tak terbendung. Debra juga berusaha menahan diri, tapi akhirnya meringkik keras lagi. Kucing kecil bahkan berguling di tanah karena tak kuat menahan tawa. Melihat semua orang tertawa, Zoro akhirnya ikut tersenyum. Baiklah, baiklah, katanya dengan nada pasrah, aku memang nyasar. Tapi yang penting aku keluar hidup-hidup. Ondel-ondel menepuk bahunya lembut. Itu pelajaran bagus, Zoro. Kadang, orang yang mengakui kesalahannya lebih kuat daripada yang terus menyangkalnya. Matahari mulai condong ke barat. Langit Zimbabwe berubah menjadi gradasi warna jingga dan ungu yang menakjubkan. Angin berhembus lembut, membawa aroma jagung yang segar dan sedikit manis. Ondel-ondel duduk di tanah bersama Debra dan Zoro. Anak-anak desa ikut duduk di sekitarnya, menunggu cerita selanjutnya. Ceritakan, ondel-ondel, kata salah satu anak perempuan kecil yang memakai kain bermotif bunga. Bagaimana kamu bisa sampai di Zimbabwe? Ondel-ondel menatap mereka lembut. Aku datang karena mendengar kabar bahwa di sini tumbuh pohon zaitun yang paling sabar di dunia. Aku ingin belajar darinya. Belajar apa? Tanya anak itu. Belajar menunggu, jawab ondel-ondel. Zaitun itu tumbuh lama, tapi hasilnya bermanfaat untuk banyak orang. Sama seperti sabar. Butuh waktu lama, tapi hasilnya selalu indah. Zoro yang duduk di sebelahnya menatap ke arah pohon zaitun di kejauhan. Aku juga belajar sesuatu hari ini, katanya pelan. Jangan pernah meremehkan kebun jagung. Anak-anak tertawa, tapi ondel-ondel mengangguk setuju. Benar juga, Zoro. Setiap ladang punya pelajaran. Kebun zaitun mengajarkan sabar, kebun jagung mengajarkan arah. Debra yang berdiri di samping mereka tiba-tiba berkata dengan suara dalam. Kalau begitu, apa yang bisa kita pelajari dari zebra? Ondel-ondel menatapnya dengan mata bercahaya. Dari zebra, kita belajar bahwa hidup ini penuh warna. Ada hitam, ada putih,
Tapi keduanya tetap indah kalau berdampingan. Zoro mengangguk kecil. Hidup itu seperti garis di tubuh Debra, katanya sambil menatap hewan itu. Kalau salah satu warna hilang, keindahannya berkurang. Anak-anak yang mendengarkan bertepuk tangan riang. Mereka merasa mendapat pelajaran berharga sambil tertawa. Beberapa bahkan meniru gaya Zoro dengan ranting jagung di tangan, pura-pura berpedang dan berteriak, "Aku petualang jagung yang tersesat." Ondel-ondel tertawa lagi, kali ini lebih pelan, penuh kasih. Mereka mengingat pelajaran dengan cara yang lucu, katanya pada Zoro. Zoro tersenyum. Setidaknya, nyasarku nggak sia-sia. Saat malam mulai turun, mereka semua menyalakan api unggun di tepi kebun. Cahaya api menari-nari di wajah ondel-ondel, membuat warnanya tampak lebih hidup. Debra berbaring di tanah, sementara kucing kecil tidur meringkuk di pangkuan Zoro. Angin malam membawa suara jangkrik yang bersahut-sahutan. Ondel-ondel menatap bintang-bintang yang mulai muncul di langit. "Zoro," katanya dengan suara lembut, "tahukah kamu kenapa orang sering tersesat?" Zoro menatap api yang berkelap-kelip. "Karena mereka nggak tahu arah." "Bukan," jawab ondel-ondel. "Karena mereka terlalu cepat berjalan tanpa mendengar suara hati." Zoro merenung sejenak. "Mungkin benar. Aku terburu-buru, ingin cepat sampai. Tapi malah nyasar." "Begitulah hidup," kata ondel-ondel sambil menatap api. "Kadang kita terburu-buru ingin sukses, ingin sampai tujuan, tapi lupa bahwa Allah sudah menyiapkan waktu terbaik untuk setiap langkah kita." Debra menimpali, "Dan setiap kali kita tersesat, itu bukan karena jalan salah, tapi karena Allah ingin kita belajar sesuatu di tempat itu." Semua terdiam sejenak, merenungi kata-kata itu. Anak-anak mulai mengantuk satu persatu. Mereka bersandar di rumput, sementara api unggun terus berpendar hangat. Zoro membantu menambah kayu, dan ondel-ondel membenarkan selendang seorang anak yang hampir jatuh tertutup angin. "Zoro," kata ondel-ondel lagi, kali ini dengan suara lebih lembut, "lihat mereka." Zoro menatap anak-anak yang tertidur dengan damai. Mereka nggak tahu apa-apa tentang dunia besar, tapi mereka tahu tertawa, tahu bersyukur. Kadang, itu lebih penting daripada tahu banyak hal. Zoro mengangguk. "Aku iri pada mereka. Aku berkelana ke banyak negeri, tapi jarang tertawa sebebas itu." Ondel-ondel tersenyum. "Itulah sebabnya Allah kirim kamu ke sini. Bukan untuk berkelahi, tapi untuk belajar tertawa lagi." Malam semakin larut. Bulan naik tinggi, menerangi ladang jagung yang tenang. Di kejauhan, dedaunan bergoyang pelan seolah berbisik. "Tahu nggak, Zoro," kata ondel-ondel pelan, "kalau jagung itu bisa bicara, dia pasti bilang, 'Terima kasih sudah datang.' Karena dari orang yang nyasar, kami belajar tentang kesabaran dan tawa." Zoro terkekeh. "Kalau jagung bicara, aku pasti kabur." Mereka berdua tertawa bersama, suaranya bergema di antara kebun dan savana yang luas. Debra kemudian berdiri, mengibaskan ekornya dengan lembut, seolah-olah ikut tertawa. Dalam cahaya bulan, garis hitam putih di tubuhnya tampak berkilau seperti lukisan hidup. Ia berjalan perlahan mengelilingi api unggun, lalu berhenti di samping ondel-ondel dan Zoro. Debra ikut ketawa, kata ondel-ondel sambil menepuk lehernya. "Dia memang lucu," jawab Zoro. "Lucu tapi bijak," balas ondel-ondel. "Dia tahu kapan harus berlari dan kapan harus berhenti. Sama seperti hidup, ada waktu untuk berjuang, ada waktu untuk tertawa." Angin malam bertiup semakin lembut, membawa aroma zaitun dan tanah yang lembab. Suara tawa mereka mulai mereda, berganti dengan keheningan yang hangat. Zoro menatap api unggun dan berkata pelan, "Terima kasih, ondel. Kalau aku nggak nyasar ke kebun jagung, aku mungkin nggak akan ketemu tawa seperti ini lagi." Ondel-ondel menatap langit, lalu berkata, "Zoro, kadang Allah menyembunyikan pelajaran di tempat yang paling tidak kita sangka. Kamu nyasar bukan karena salah jalan, tapi karena sedang diarahkan untuk menemukan senyum yang hilang." Zoro terdiam, lalu tersenyum lembut. Ia tahu, hari itu bukan hanya tentang jagung dan peta, tapi tentang perjalanan batin, tentang menertawakan diri sendiri dan menerima hidup apa adanya. Debra meringkik pelan, seperti mengamini. Ondel-ondel menatapnya dan berkata, "Lihat,
bahkan hewan pun tahu kalau kita bahagia. Dan kalau Debra bisa bicara, kata Zoro, dia pasti bilang, akhirnya manusia belajar tertawa bareng alam. Mereka bertiga lalu menatap ke arah kebun jagung. Tempat yang tadi menakutkan, kini tampak damai dan penuh cahaya bulan. Dalam diam, mereka tahu satu hal, tawa hari itu akan dikenang selamanya. Sebagai bukti bahwa bahkan di tempat paling sederhana pun, Allah bisa menanamkan kebahagiaan yang tak terduga. Dan malam itu pun ditutup dengan doa sederhana dari ondel-ondel. Ya Allah, sebagaimana Engkau menumbuhkan jagung di tanah kering dan zaitun di ladang batu, tumbuhkan pula tawa dan sabar di hati kami, agar kami tak lagi tersesat dalam kesedihan, tapi tersenyum dalam setiap perjalanan. Akhirnya, setelah perjuangan yang cukup panjang dan melelahkan, Zoro berhasil keluar juga dari kebun jagung itu. Rambutnya acak-acakan, penuh serbuk daun dan helai jagung kering, tapi wajahnya malah memancarkan senyum lega yang tulus. Di pipinya masih menempel sedikit tanah, dan bajunya sudah penuh noda debu. Namun senyum itu menandakan satu hal yang lebih besar dari sekadar keberhasilan keluar dari tempat sempit. Itu adalah senyum seseorang yang baru saja menemukan pelajaran hidup dari hal yang tidak ia sangka. Ondel-ondel menyambutnya dengan tepuk tangan riang. Masya Allah, akhirnya sang pendekar keluar juga, katanya sambil bertepuk pelan dengan tangan kayunya. Suaranya bergema lembut, seperti musik bambu ditiup angin sore. Debra yang berdiri di sampingnya mengangguk-angguk bangga, seolah berkata, "Nah, akhirnya juga kamu belajar berjalan lurus, Zoro." Zoro menatap keduanya, tertawa kecil. "Heh, jangan kira aku kalah sama jagung ya. Aku cuma menguji kesabaranku." Ondel-ondel menepuk bahunya pelan. "Itu bagus. Tapi lain kali, kalau mau menguji kesabaran, jangan di kebun jagung, ya. Di situ banyak jebakan." Zoro tertawa, tapi tertawanya kali ini bukan karena lelucon semata, ada rasa syukur dan kedamaian di dalamnya. Angin sore berhembus lembut, membawa aroma tanah, bunga liar, dan zaitun yang mulai matang di kejauhan. Matahari sudah mulai condong ke barat, dan langit Zimbabwe berubah menjadi lukisan yang luar biasa indah. Jingga, merah, ungu, dan sedikit sentuhan emas. Cahaya itu jatuh di wajah ondel-ondel, memantul di hiasan kepalanya yang berwarna-warni. Binar itu membuatnya tampak seperti sosok penjaga senja, tinggi, gagah, tapi lembut dan penuh kasih. Mereka bertiga berjalan perlahan ke arah kebun zaitun, melewati padang rumput yang mulai ditinggalkan cahaya. Di kiri kanan, burung-burung mulai kembali ke sarang, dan suara jangkrik mulai menggantikan nyanyian sore. Debra berjalan di depan, langkahnya tenang. Zoro di tengah, sambil sesekali menepuk punggung Debra. Dan ondel-ondel di belakang mereka, tubuhnya yang besar menciptakan bayangan panjang yang jatuh di tanah keemasan. Ketika mereka sampai di kebun zaitun, suasana terasa berbeda. Pohon-pohon zaitun di sana tampak seperti penjaga waktu, tua, kokoh, dan penuh ketenangan. Daun-daunnya bergoyang lembut, seakan berbisik menyapa para pendatang itu. Di ujung barisan pohon, tampak cahaya matahari terakhir hari itu memantul dari buah-buah zaitun yang hijau keemasan, seolah setiap buah menyimpan kisah perjalanan panjangnya sendiri. Ondel-ondel duduk di bawah salah satu pohon tua. Ia bersandar perlahan, kayu tubuhnya berderit pelan tapi terasa nyaman. Debra berbaring di sebelahnya, sementara Zoro duduk bersila di tanah, menatap langit yang perlahan berubah warna. "Senja di sini indah sekali," kata Zoro pelan. Ondel-ondel mengangguk. "Setiap tempat punya senjanya sendiri, Zoro. Tapi yang membuat senja indah bukan langitnya, melainkan hati yang bersyukur melihatnya." Zoro tersenyum. "Kau selalu punya kata-kata yang menenangkan." "Bukan kata-kata, Zoro. Itu pengalaman," jawab ondel-ondel lembut. "Aku pernah melalui banyak senja, di banyak negeri. Tapi setiap kali aku merasa lelah, Allah selalu menunjukkan warna jingga yang sama. Seolah berkata, lihat, hari ini pun berlalu dengan rahmatku." Debra meringkik pelan, seperti ikut mengamini kata-kata itu. Lalu ia menundukkan kepala, mengambil satu buah zaitun yang jatuh di tanah, dan meletakkannya di depan Zoro. Zoro menatap buah itu dan tersenyum. "Zaitun ini kecil, tapi kuat. Sama seperti sabar, ya?" Ondel-ondel mengangguk lagi. "Benar, dari buah kecil seperti ini,
keluar minyak yang menyalakan lampu dan mengobati luka. Begitu juga dengan sabar, kecil kelihatannya, tapi bisa menyalakan cahaya di hati dan menyembuhkan banyak luka. Angin kembali berhembus, membuat daun-daun zaitun menari pelan. Dalam keheningan itu, mereka bertiga terdiam lama, menikmati suasana yang damai. Matahari perlahan tenggelam di balik bukit, meninggalkan garis cahaya tipis yang memanjang di cakrawala, seperti tanda tangan langit pada akhir sebuah kisah. Setelah beberapa saat, Zoro bersandar pada pohon dan berkata pelan, "Ondel, tahu nggak? Aku baru sadar sesuatu." "Apa itu, Zoro?" "Dulu aku selalu berpikir kalau kesalahan itu memalukan. Tapi ternyata, hari ini aku salah arah. Nyasar, malah jadi punya teman baru dan tawa yang gak akan kulupa." Ondel-ondel tersenyum. "Betul, Zoro. Setiap kesalahan bisa jadi jalan menuju kebaikan, kalau kita mau belajar darinya." Zoro mengangguk, matanya menatap senja yang makin redup. "Kalau begitu, mungkin nyasar itu bukan hukuman, tapi undangan untuk menemukan hal yang lebih indah." Ondel-ondel menatapnya dalam-dalam. "Kalimatmu bagus sekali, Zoro. Setiap orang kadang diundang oleh Allah ke tempat yang tak mereka rencanakan, supaya mereka belajar sesuatu yang tak bisa ditemukan di peta." Debra lagi-lagi mengibaskan ekornya, seakan berkata, "Benar sekali." Kucing kecil yang sejak tadi bersembunyi di balik batu, tiba-tiba muncul dan melompat ke pangkuan ondel-ondel. Ia mendengkur lembut, matanya setengah tertutup. Ondel-ondel mengelus kepalanya sambil berkata, "Bahkan makhluk kecil pun tahu caranya tenang di waktu senja. Kita manusia kadang terlalu sibuk untuk belajar hal sederhana seperti itu." Zoro tertawa kecil. "Aku rasa, hari ini bukan cuma aku yang belajar. Alam pun sedang mengajar kita semua." "Benar," kata ondel-ondel. "Setiap daun yang gugur membawa pesan. Setiap angin yang lewat membawa kabar. Hanya saja, manusia sering tak sempat mendengarkannya." Malam mulai turun perlahan. Langit berubah menjadi biru tua yang pekat, ditaburi bintang-bintang yang berkilau seperti lampu kecil. Debra berdiri dan mengibaskan bulunya, sementara ondel-ondel menatap langit dengan penuh kagum. "Zoro," katanya, "lihat bintang-bintang itu. Mereka seperti doa yang menggantung di langit. Tak ada yang jatuh sia-sia, semua punya waktunya untuk bersinar." Zoro menatap ke atas. "Lalu kalau ada bintang jatuh?" "Itu tanda bahwa doa sedang dikabulkan," jawab ondel-ondel sambil tersenyum. Zoro terdiam, lalu menutup matanya sejenak, seakan memanjatkan doa. Dalam hati, ia berkata pelan, "Ya Allah, terima kasih telah menuntunku tersesat hari ini, agar aku bisa menemukan arah yang sebenarnya." Debra menguap panjang, lalu berbaring di tanah. Kucing kecil mulai tertidur di pangkuan ondel-ondel. Sementara itu, suara jangkrik kembali terdengar, berpadu dengan hembusan angin yang lembut. Ondel-ondel menatap dua temannya yang sudah mulai mengantuk. Ia tersenyum lebar, lalu berkata pelan, "Inilah arti kebersamaan, Zoro. Tak perlu pesta, tak perlu harta. Cukup tawa, doa, dan hati yang saling menjaga." Zoro membuka mata, menatapnya, lalu mengangguk. "Iya, Ondel. Kadang perjalanan jauh justru membuat kita lebih dekat. Bukan pada tempat, tapi pada makna." Ondel-ondel membalas dengan kalimat yang lembut, dan makna itu adalah, setiap langkah, kalau disertai syukur, akan jadi ibadah. Suasana malam itu begitu tenang. Mereka duduk diam, menatap langit dan api unggun kecil yang mereka buat. Di sela-sela kesunyian, hanya terdengar suara lembut angin yang meniup daun-daun zaitun, seakan membisikkan zikir alam. "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Zoro menatap buah zaitun yang ia pegang di tangan. "Kecil, tapi berharga," katanya pelan. Ondel-ondel menimpali, "Begitulah manusia, Zoro. Kalau ikhlas, sekecil apapun amalnya, akan menjadi besar di sisi Allah." Debra menatap mereka dan berkata lembut, "Aku rasa, hari ini bukan hari biasa." "Benar," jawab ondel-ondel, "karena hari ini kita belajar bahwa tawa dan pelajaran bisa berjalan bersama." Angin malam semakin sejuk. Cahaya bulan mulai menyelimuti kebun zaitun dengan lembut, membuat segala sesuatu terlihat damai.
Zoro menatap ondel-ondel, lalu berkata dengan suara rendah, "Ondel, aku ingin berterima kasih." "Untuk apa, Zoro?" "Untuk tawa, untuk sabar, untuk hari yang tak akan kulupakan." Ondel-ondel menatapnya hangat. "Terima kasih juga, Zoro, karena kau datang dan mengingatkanku bahwa persahabatan bisa tumbuh di mana saja, bahkan di kebun jagung." Zoro tertawa kecil, dan pelajaran bisa datang dari mana saja, bahkan dari zebra. Debra meringkik pelan, seolah-olah tertawa juga. "Kalau begitu," katanya sambil menggoyang ekornya, "besok kita belajar dari apa lagi?" Ondel-ondel menjawab, "Dari matahari yang terbit. Karena setiap pagi adalah tanda bahwa Allah memberi kita kesempatan baru untuk memperbaiki diri." Saat malam semakin larut, ondel-ondel berdiri, menatap ke arah barat tempat matahari tadi tenggelam. "Senja tadi indah," katanya pelan, "tapi malam ini lebih indah. Karena dari senja, kita belajar melepas. Dari malam, kita belajar tenang." Zoro berdiri di sampingnya, menatap langit yang bertabur bintang. "Dan dari perjalanan hari ini, kita belajar tertawa dalam kesalahan, bersyukur dalam kekeliruan, dan bersahabat dalam perbedaan." Ondel-ondel tersenyum. "Itulah hidup, Zoro. Kadang kita datang untuk mencari sesuatu, tapi justru menemukan hal lain yang lebih berharga." Debra berdiri dan menatap mereka berdua. "Apa yang akan kita lakukan besok?" tanyanya. Ondel-ondel menatap ke timur, di mana cahaya bulan mulai menipis. "Kita lanjutkan perjalanan. Tapi bukan untuk mencari kebun atau peta. Kita mencari tawa dan pelajaran baru, karena setiap tempat yang kita datangi, Allah sudah menyiapkan hikmah di dalamnya." Zoro mengangguk perlahan. "Dan kali ini, kalau aku nyasar, aku nggak akan marah. Aku akan tertawa." Ondel-ondel menepuk pundaknya pelan. "Itu baru namanya perjalanan sejati." Dan malam itu berakhir dengan kedamaian yang sulit dijelaskan. Langit tenang. Pohon zaitun bergoyang lembut. Zoro, ondel-ondel, Debra, dan si kucing kecil terlelap dalam kehangatan kebersamaan. Di kejauhan, suara burung malam terdengar seperti nyanyian penutup hari. Dan di antara desau angin yang pelan, seolah terdengar bisikan lembut dari alam. Setiap kesalahan bukan akhir, tapi awal dari kebijaksanaan. Setiap tawa bukan sekadar gembira, tapi tanda bahwa hati telah sembuh. Malam pun menutup kisah mereka dengan penuh rahmat. Dan di Zimbabwe, di bawah langit bertabur bintang, ondel-ondel, Zoro, dan Debra membuktikan satu hal sederhana namun agung. Bahwa setiap kebersamaan membawa berkah. Dan setiap senyum yang lahir dari hati yang bersyukur, adalah bentuk ibadah yang paling indah. Bulan sabit kilauan. Alhamdulillah, teman-teman, sudah selesai kita menonton kisah hari ini. Jangan lupa, teruslah bersholawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya, serta tetap bertakwa kepada Allah dalam setiap langkah hidup kita. Semoga Allah memberikan banyak rizki untuk seluruh umat Nabi Muhammad. Dan bagi yang menjawab pertanyaan dengan benar di kolom komentar, semoga didoakan bisa haji, umroh, dan ziarah ke makam Nabi setiap tahun. Kalaupun salah, semoga selalu diberi kesehatan, keberkahan, dan kebahagiaan. Dan terakhir, tulis di kolom komentar request kisah apa lagi tentang ondel-ondel yang ingin kalian dengar. Sampai jumpa di cerita berikutnya. Bintang bersinar.